no thiab na, nws kuj tseem hluas kawg nkaus li. Ua tsaug na, ua tsaug cov phooj ywg sawv daws nej pab pab caum thiab pab pab share rau peb os. Ib qho ua nej sawv daws tsaug tshaj plaws tsis paub hais lo lus twg no cia seb peb nyob hnub no rau tag kis seb peb txiav txim siab nyob kho ntxiv los yuav mus tsev os. Yeej xav nyob kawg tab sis ua li hais tuaj deb deb tuaj thiab tuaj nyob hauv nroog Haj Nuj no ces sim nyiaj loj loj tas zog no cia seb puas muaj nyiaj, yog muaj nyiaj no ces no ntxim nyob no los peb mam li nyob es no peb mam li kho txuas ntxiv mam li tso rau nej sawv daws saib os. No lawv yeej kuaj tau tus mob hais tias lub ntsws ntawd yeej mob hnyav heev cuag nkaus ib yam li tej xub ntseeb tej xub muv es tej daim nas ntawd na yom, yeej thov qhov cua tsi ntawd mob mob po po thiab puas tas li ntawd. Yeej hnyav kawg nkaus thiab ua nej tsaug sawv daws. No leej twg ho pab tau me ntsis nyiaj rau tus kwv thiab tus niam ntxawm nkawd no nkawd nyob pem teb chaws Los Tsuas es nkawd yeej tuaj kho mob, kuv yeej coj nkawd tau puag thaum lub 6 hlis los txog tav no es no nkawd mus tsev tau ob peb hlis no tab sis lub xyoo tshiab no kiag ces nkawd rov qab tuaj es yeej mob loj thiab mob hnyav kawg nkaus li lawm no. Lawv yeej tias qhov kawg nkaus ces yog tau hloov ntsws xwb no ces no tej pas tas thiaj tso ib qho, nej ho nkag siab li cas los no tej zaum nej ib txhia nej ho nkag siab ceeb tas los txhob ceeb thiab txhob ntshai. Qhov ntawd lawv tias qhov kawg nkaus yom, thaum kawg nkaus xwb no. Es cia peb mam li sib tham seb li cas no. Qhov no ces yog ib qho nyuaj siab kawg hais tias tus kwv nkawd los kho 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 nyiaj tas li tsis muaj nyiaj li lawm thiab. Txhawj kawg nkaus li os cov phooj ywg sawv daws, yog nej leej twg muaj pluaj siab ho pab hlub thiab pab tshua txog nkawd no los nej ho pab nyiaj rau nkawd me ntsis seb nkawd pom ua tiag nyob tsis nkawd ces tej zaum li tag kis rau neeg kis ntawd ces ua ib siab rov qab mus tsev vim tias nyiaj txiag los zaum no tsis tshuav nyiaj ntau lawm thiab ces nyob hauv nroog Haj Nuj no ces yog ib qho siv nyiaj loj kawg nkaus li. Cov phooj ywg sawv daws no ua li hais xyoo no yog yus xyoo tej zaum ntshe yog dav dub xyoo tuaj thov khawv thov nyiaj lawm. Es cov phooj ywg sawv daws nej leej twg pom no los ho pab share thiab no kom sawv daws no seb puas cawm tau tus niam ntxawm nkawd no tseem hluas kawg nkaus li, qhov no yog ib qho kuv hlub kawg li thiab. No nej leej twg pom no los txhob ceeb thiab, yog muaj dab tsi tsis tau taub no los no nej ho nug kuv thiab es coob coob leej ces kuv teb tsis tau nej tas thiab kuv tso lus rau cov video no xwb es nej txhob no ntaus nqi li cas thiab muaj dab tsi no los nej ho hu kiag, yog thaum twg kuv khoom no kuv mam li teb nej os.